Алания, афтӕ хуыйны Краснодары крайы цӕрӕг ирӕтты национ ӕхсӕнадон организациты ног цӕдис. Йе снысан кӕныны тыххӕй уынаффӕ рахастой канд Краснодары крайы нӕ, фӕлӕ ма ӕгас Уӕрӕсейы дӕр ирон диаспораты минӕвӕрттӕ. Уыди сын сӕрмагонд фембӕлд Сочийы. Ӕмбырды ног цӕдисӕн снысан кодтой йӕ фӕткӕвӕрд ӕмӕ йын разамынд чи дӕтдзӕн, уый. Чи уыдзӕн, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Бӕлвырддӕр йӕхӕдӕг радзурдзӕн. Мӕргъиты Анатолий расидтис, цӕмӕй Краснодары фӕзына ӕхсӕнадон организациты автономон цӕдис. Уымӕ уыцы хъуыды фӕзынд ӕрӕджы Краснодары цы ӕмбырд арӕзт ӕрцыдис, уым. Бацархайдтой дзы Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ, стӕй Сочийы бынӕттон администрацийы кусджытӕ. Ӕмбырды архайджытӕ Мӕргъиты Анатолийы хъуыдыимӕ иууылдӕр сразы сты. Огромная работа. Уӕрӕсейы Федерацийы абоны онг цыдӕриддӕр диаспорӕтӕ ис, уыдонимӕ нӕ ӕхсӕнадон хайад рагӕй кусы. Ацы форум ныртӕккӕ махӕн тынг ахсджиаг у. Мӕргъиты Анатоли ныртӕккӕ у ӕхсӕнадон организациты автономон цӕдисы сӕргълӕууӕг. Ӕмбырды архайджытӕ йыл иууылдӕр схъӕлӕс кодтой, уымӕн ӕмӕ сын ӕнӕзонгӕ нӕу. Зонынц ӕй куыд Цӕгат, афтӕ Хуссар Ирыстоны дӕр ӕмӕ ма уыимӕ Уӕрӕсейы дӕр. Ацы автономон цӕдисы ӕмрӕнхъ сты Сочи ӕмӕ Геленджикы горӕтты ирон ӕхсӕнадтӕ ӕмӕ ма уыимӕ Краснодары ӕхсӕнадон организаци «Алан» дӕр. Ацы цӕдисы сӕйраг нысан у, цӕмӕй мах бахъахъхъӕнӕм нӕ мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ традицитӕ. Мах фӕнды, цӕмӕй ӕнӕхъӕн бӕстӕй дӕр ирон адӕмы культурӕ хъуыстгонд уа. Ног организацийӕн равзӕрстой сӕрмагонд логотип. Уыимӕ кадджын мадзалы фӕрцы ӕвдыст ӕрцыдысты националон зарджытӕ. Ӕмӕ ма ӕмбырды архайджытӕ бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Зындонӕй фыддӕр нӕ цӕрӕм, нал Къутӕрты Айдыхъо Тайты Мария, ахӕм хабӕрттӕ Сочийӕ.